Neuze, amañ e zisplegan deoc'h penaos sammañ eurioù, lakaomp, pe lemel eurioù. Evit sammañ eurioù e vez sammet, lakaomp amañ, 3 eurvezh 15 munutenn mui 6 eurvezh 54, 54 munutenn. Bon, e vez pozet 'vel boaz, evel ur sammadenn ordin. Neuze 3 eurvezh 15 munutenn ha dindan 6 eurvezh 54. Bon. Amañ e vez sammet munutennoù gant munutennoù, eurioù gant eurioù. Neuze 95, pezh 'm eus kavet 69 munutenn. Hag an eurioù, 6 mui 3, 9 eurvezh. Met amañ n'eo ket eo re a munutennoù peogwir eo dreist 60 munutenn, neuze ne vez ket kinniget e-giz-se an disoc'h, e vez tennet 60 munutenn da lâret eo un eur, hein, deus pakad ar munutennoù, evit lakaat se gant an 9 eurvezh. Neuze, 'benn ar fin, o tennañ 60 munutenn deus 69 e chom 9 munutenn. Hag e vez ouzhpennet d'un tu all tu an eurioù, un eurvezh, 9 munutenn, 10 eurvezh. Setu evit sammañ. N'eus nemet da cheñch ar stumm diwezhañ ma ne glot ket gant ar stumm boaz. Setu. Evit lemel. Alors evit lemel, lakaomp 4 eurvezh nemet 13 munutenn, nemet 2 eurvezh 32 munutenn. Amañ, alors, e vez pozet 'vel boaz, evel hon eus graet a-us evit ar sammadenn. Bon, ret eo tennañ 13 munutenn deus 32 munutenn eo diposubl. Neuze, evit renkañ an afer-se, e vez tennet an eurvezh deus ar peder eurvezh evit lakaat ur pakad 3 munutenn amañ gant 13. Neuze, e plas ober 4 eurvezh 13 munutenn oa ket posubl evit an munutenn evit lemel, e vo graet 3 eurvezh 73 munutenn. Aze, bremañ ez eus tu tennañ, hein, tennañ 32 munutenn deus 73. Hag e chom 1 vunutenn ha 40. Amañ, mais amañ n'hon eus ket 4 eurvezh, met 3 eurvezh, tennet 2 eurvezh, chom a ra 1 eurvezh 2, 41 munutenn. Setu, kenavo!